Bueno, mi gente, y llegamos a Tampa, Florida. Esto es el Barbecue Love Fest, traídos a ustedes por el Pitmaster Dani Hernández de The Brisket Shop. Y también responsable de yo crear mi equipo, el cual me junté con... Mira quién llegó, mira. El parcero. Colombia y Puerto Rico. Asado San Andrés y qué asador. Lady y su equipo, Michael y Daniela, para traerte unos taquitos rellenos de pork belly con chicharrón, guacamole y unas cebollitas encurtidas que quedaron. Las palabras mágicas. No, ay papá. Si están o no están bien abusadores. Ay papá. Ay, papá. Y los tacos era para la primera competencia, un People's Choice. Este segundo plato era para la segunda competencia, que todo se tenía que cocinar en una parrilla primo. Así que le di a los jueces filete miñón de cerdo, bacon y paste guayaba y queso para que gocen. Wow. Ahí tengo. Combinación perfecta. Estoy selfie en Puerto Rico ahora mismo. Ya, te fuiste a De los sabores de guayaba. Lo primero que te voy a decir es que se fue solo. Esa es la última mordida del día. Esa es la última mordida del día, pero qué cosa más rica, bro. Así que no te pierdas el video completo de este evento el viernes a las 5 de la tarde solamente por el canal más abusador de YouTube. Y solamente lo verás aquí en Charnecos Barbecue Grill. Y este video es traído a ustedes por los barriles colombianos de Qué Asador, la salsa y los barbecue rubs de Cosmos Q y por supuesto Asado San Andrés, y tú sabes que eso va a quedar brutal, parce. Estamos en Tampa ya, tenemos la guagua, mira, con los barriles listos a 10 minutitos de donde va a ser el evento, así que vamos a empezar a descargar esto para setear el área. Eso quede, mira, bien abusador. Así que vamos al mambo. Que yo hago aquí en Tampa, Florida, esto es el Barbecue Love Fest. Y voy a competir por primera vez usando mi nombre, Charnecos Barbecue Grill. Ustedes saben, yo no compito. Yo voy con los muchachos de Puerto Rico Joint y competimos todos como grupo. Pero yo solo, yo nunca lo he hecho. Así que aquí estamos en Tampa, cerquita a casa, como una hora. Pero el responsable de todo esto es este hombre que está aquí. El culpable soy yo. ¿Por qué? Pues la prueba de sonido hay que hacerla aquí en Tampa y la vamos a hacer mañana. Okay, hay una competencia, hay sobre 20 equipos compitiendo y la realidad es que we're cooking for a cure, porque todo eso es para donar, cada dólar va a un charity, 501c3, a donde it's about the love of barbecue. Y Charneco viene de Orlando a Tampa para comprobar la prueba de sonido aquí en Barbecue Love Fest. Mañana vamos a poner la ciudad de Tampa a temblar. Dale, con la prueba de sonido. Así que tenemos aquí al Pitmaster Daniel Hernández de The Brisket Shop. El Brisket Shop. Ustedes saben, ustedes vieron el video ya. Si no, déjame ver cuál de los videos fue, porque voy por el 315 ya, Dani. Wow, la ruta del barbecue te trajo a Tampa hace casi 2 o 3 años Como atrás. hace 2 años atrás. ¿Por qué número iba en ese tiempo? Ya, yo creo que como por el 200. 200. Sí. Ya Así sabes. que les voy a buscar el número para que puedan ir para atrás a ver el video, para que puedan visitarte allá a The Brisket Shop nuevamente, ¿verdad? Los que no han ido. I love it. We'd love to have you. Dale, con mucho gusto, allá estamos para servirle. Así que aquí estamos, mira, jugando con fuego. Oye, Dani, y no vengo a jugar, No. vengo a ganar, ¿sabes? Ah, Vengo a sí ganar. me gusta. Quiero verte ahí arriba del escenario con el trofeo en la Vengo- mano. Vengo a ganar, así que mira, vamos para allá, para la tarima que está allá. Ah, ahora sí, dale, nos vemos por allá. Vale. Guys, welcome to Barbecue Love Fest. The day is finally here. It's absolutely amazing. I couldn't tell you how honored and grateful and thankful I am to have my father here. Adopted father. Ant's like everything I needed, a 55-year-old Cuban. Yeah. Hey, bud, thank you for being here, man. I can't thank you enough. My pleasure. Thanks for having me. It means the world to us. It really does. Yeah. Honest to gosh, guys, it's all about peace, love, and barbecue. It's for the love of barbecue. We're cooking for an amazing cure. Hopefully we raise a bunch of money tomorrow. The weather's going to be beautiful. Obviously the hog's going to be outrageous.
There's a bunch of great pit masters and chefs. We've got a bunch of great bourbon, live entertainment all day long. You're going to come in, meet Anthony D. And Yeah, man. You got her. And you gotta look at Bill and say fire in the hole. Do it. Come on, you Instagram page. Fire in the hole! Boom! Mira quién llegó, mira. El parcero. ¿Cómo vamos, mi ¿Qué negro? pasa? Mira, vamos Bien, a comer parce. antes que nos dejen sin comida. Vamos. Dale. Vamos de una, parce. Vamos para allá. Oye, Dani, cuéntame, ¿qué es lo que tienes aquí para nosotros? Imagínate, brother, esta noche, ¿cómo es que tengo aquí? Se van a comer tremendo ribeye Mira, steak con una papita, vamos a la Mira, americana hoy. y lo Una buena ensaladita. lo picamos en la mitad, pero mira para allá. Ah, eso es para que se alimente, para que se prepare para la batalla de Sí. mañana. ¿Oíste? Ya. Pues, ¿qué tú vienes dime qué tú vienes a Downtown Tampa? ¿Cuál es la vuelta mañana? ¿Qué tú vas a tirar? Aquí armamos un equipo con charneco. Vamos a hacer unos tacos de crunch pork belly con ceviche y guacamole. Van a estar ¿Cómo? brutales. Pero en algún momento hay que haber alguna prueba de sonido. Claro que sí, va a haber la prueba del sonido. Ay, papá, ahora sí. Vamos a poner la tampa a temblar, ya tú verás. Ah, eso ya lo he oído ya varias veces. Sí. Que mañana va a temblar. No sé si hay terremoto, pero mañana va a temblar. Temblar con la prueba de sonido. Dale. Oye, mucha suerte mañana. Ok, felicidades. Vamos a ganar, Yo no sé si Andrés se fijó o no se fijó, pero ¿viste los trofeos de nosotros allí? ¿Dónde están? Sí, ya Ya los los vi. tienen allí ya. Están hermosos. Ya. Es el más alto, weón. Nos tienen guardado ya para nosotros allí. Así Es el que más altico. hay que caminar hasta acá abajo, pero caminamos. Así que vamos a darle, Andrés. A eso vinimos acá. A ganar. Bueno, llegó el último cargamento, era nada más y nada menos que con Andrés. Andrés, esa neverita la está guardando mucho, ¿ah? Media tonelada de chicharrón. Casi eso, nada, era. míralo, Casi míralo. nada, era. Mírala. Por eso yo Chicharrón digo- por cantidades. Por eso le digo a Dani que vamos a poner la tampa a temblar mañana. Cuando Ay, ay, hagan ay. la prueba de sonido. Mañana ganamos. Sí, bendita tú verás. Y nos dicen, esa gente va a cocinar con qué. Deja que vea lo que salgan de ahí, ¿eh? Los barriles de Kia Asador. Deja que vean, mira. Vamos a setear, Andrés, vamos a setearlo. Oye, Andrés, y para encender el fuego, ¿con qué lo vamos a encender? Con esto. No, chico, no, mira. A veces prende y a veces no. Cosmos, mira, Cosmos. Ay. Sácalo de la caja. Miremos a ver qué es. Vamos a ver. Ese se llama el Flame Saber. Un sable. Vamos a ver si eso funciona, ¿verdad? Zúmbale. OMG. Oh, Look that. escucha. Ay, papá. Era. ¿Te gustó? ¿Ah? ¿Te Yo quiero gustó? uno de estos. Yo quiero uno de estos. Ese es mío, mira, ese es mío. Wow. Oye, ¿te gustó ese juguetito, ah? Esto tiene una llama poderosa. Mira para allá. En las descripciones de este video en YouTube va a estar ahí, así que darle click y lo mandas a ordenar en Cosmo. Ya tú sabes, mira, Andrés lo aprobó y ya quiere uno.
Así que Andrés se quedó precocinando los pork belly y yo me fui para mi casa a 1 hora del evento a hacer el guacamole. Esa es la hora. Este es el objetivo de mañana. Y esto es lo que yo voy a hacer ahora. Mira para allá. Ay, papá. Así que vamos a darle el guacamole. Ya las 2 de la mañana. Mira para allá cómo está la cáscara ahí. Tenemos el bowl lleno, las pepitas. Y lo malo es que todavía tengo una caja completa. Ay, papá. 90 aguacates ahí en un guacamole. Mira qué hora es. Tácata. Hoy sí que no duermo y todavía me falta media caja. ¿Se ve o no se ve bien? Y sí, adivinaste bien porque no dormí nada haciendo el guacamole. Solamente lo hice con limón y cilantro porque Lady y Daniela me tienen las cebollitas lilas ya picaditas en el evento. Llegamos ya aquí al sitio del evento y no me hablen de guacamole. Yo no quiero saber de guacamole. No dormí ni chacha. Pero cosas que pasan, ¿verdad? Tú quieres competencia, pues coge competencia. Bueno, y estaba aquí, mira, caminando con Rafa. Íbamos para el evento y me detuvieron aquí, mira. Radamés. Ahí está, De Radamés. Puerto Rico, pero vivo aquí en Tampa. Así que estamos aquí representando, ya tú sabes. Sí, número 1. Así que la Adelante. prueba de sonido la vas a escuchar allá en la La voy a oficina. escuchar. Sí, hoy trabajo, lamentablemente no puedo, pero sí, la prueba de sonido va. Sí, Va a sí. retumbar en las oficinas en todo el downtown. Claro que sí, ya tú A sabes. romper. Por Ay, encima de los papá. palos de los árboles panas. No hay de pana, pero por encima del Buccaneers ese se vaya, tú sabes. Bueno, mucho gusto, ¿sabes? Radamés. Estamos hoy, mira, tenemos el equipo completo hoy, mira, tenemos a Rafa también. Así que Rafa vino conmigo el año pasado. Así que este año vamos a darle otra vez. What you got there, Mel? Doing picanhas, baby. The picanha king of the north come to Tampa. You got to throw down, baby. Butter knife. What's good, brother? What's good? This is why it's called smoked mac and cheese. We cook the noodles with the heavy whipping cream, the butter, the milk, and a couple other ingredients that a lot of people don't know about. Hey, bro, I'm gonna show these Florida boys what time it is. Shout it! In the house. Jalita, la jalita. Oye, Daniela, ¿y el chicharrón qué pasó? Aquí está. Ay, papá, mira para allá. Que falta ahora es darle candela para Totearlo. tostarlo y ya. Nosotros decimos tostarlo, Totearlo. totearlo, ahí está. Tronarlo, hay diferentes palabras, así que... Pero todos vamos para la misma, es hacer la prueba de sonido, así que no hay break de eso, hoy no se salvan de eso. Nadie de salva. Y ahora sí estamos casi listos. Aquí terminando lo que yo le llamo el no sleep guacamole, porque no dormí. Daniela está picando aquí el chicharrón en trozos más pequeños para poder tostarlo. Y varias horas atrás, Andrés ya había precocinado la carne, el cual ustedes vieron, eso estaba caliente todavía. Lo malo es que eso botó tanta y tanta grasa que algunos se sumergieron en la grasa, so hay que dejarlos secar para que puedan tostar bien. Y hay alrededor de 20 equipos contando los Pinmaster, y como esto funciona, compras tu taquilla, vale alrededor de $75, entras y comes de todo. Entonces, hacer un People's Choice, las personas son las que votan por su equipo favorito. Y nosotros vamos a estar ofreciendo exactamente lo mismo que hicimos en el video 249, unos taquitos de pork belly, chicharrón con guacamole y cebollitas encurtidas.
Y la segunda competencia va a ser, puedes cocinar lo que tú quieras en la parrilla Primo usando el carbón Primo. Así que veremos a ver cómo nos sale eso. ¿Con quién nos encontramos aquí? Mira. Dale, vamos para allá ahora ¿Qué vamos a hacer hoy? a comer y vamos a ver si encontramos a qué La prueba el sonido. Así que no te la puedes perder, ¿sabes? No me la voy a perder, tú sabes eso. Aquí estamos chéveres. Vamos a darle. Dale. 1, 2 y 3. Eso. Cheese. ¿Cómo está ese cuerito? Bien abusador. Hoy sí se chavó esa dieta. Ay. Las palabras mágicas. No, ay papá. ¿Qué tal? Dani, si te gustó, tienes que tocar la campana. Tiene que tocar ahí. Tiene que tocar. Y damos tortillas. Duro. Solamente necesitamos Este es parcero de Colombia. Hacer colombiano, supo hacer un chicharrón. Yo soy acá. Ponle acá. Fuerte. Gracias. All right, let's see what we got here. It's right here. That's freaking money right there. Mira, yo sé que ahorita la tortilla estaba media freíta, pero ya le cogimos el truquito gracias a una de las seguidoras que estaba por ahí que nos dio 2 o 3 tips. Así que vamos a ver si ahora sí está bien abusador. La tortilla. Por ahí vino Jordan con el sazón. Vino Frankie con el limón. Dale. Ahora sí. Ay, papá. Ahora sí quedamos. ¿Viste? Ya tenía que venir. Ya tenía que venir la vendedora. Bien abusador, Después que no me la lleven, estamos bien. En la línea de fuego tenemos a Andrés tostando. ¿Cómo es que ustedes le dicen, Andrés? Totear. Totear. Toteando. Bueno, para nosotros es tostando el cuerito, mira. Así que después le sigue Daniela, mira, Daniela está acá. No one is on yours. Y antes de Daniela está Michael. Que me cogió el puesto de tortillero, mira. Okay, got it. Tortillero. Luego le sigue Daniela. Daniela le echó del guac. Oh, Ese es el. Okay. Yo le llamo el Okay, guac, we'll do no another sleep. one. No, here, hold this. Chicharrón. And then I'll do one without, espérese. Hazme atrás. No guac. Un poquito de raspberry chipotle. Just. Un poquito de SPG. Las Cilantro, cebollitas sir. encurtidas. Cilantro. Limón. Oye, Daniela, pero ¿por qué muy seria? ¿Por qué muy seria, Daniela? Ahora, ¿viste? Okay. Está trabajando fuerte ahí en la Duro, línea, duro, era. duro. Mira, ese es el guac no sleep. El guac no sleep. El
You want no sleep? Eh. Yeah, we have enough. Vamos a ver cómo están los taquitos. Si están o no están bien abusadores. Ay, papá. Ay, papá. No empezaron así. Tuvimos que modificar la tortilla, después modificamos un poquito el sazón, después modificamos un poquito la salsa, después le echamos el limón. Poco a poco hemos modificado. Hoy es un proceso. Gracias también a no las quejas, sino pues el feedback de la gente. Claro. Teníamos ahorita por ahí a Jordan y a Frankie de The Brisket Shop. Nos dijeron, mira, esto le falta un poquito de esto, y ahí yo creo que ahora sí quedó. No, está perfecto, está bastante fiel a lo que es el taco con el toque latino de nosotros, y un tincito más de picante le vendría. Pues mira, ya está, un poquito más. Ahí que quede claro, ese guacamole, yo le llamo el no sleep guacamole, porque me mantuvo sin dormir. Así que gracias por el apoyo, papá. Gracias a ti, hermano. Ahí está Criollo Barbecue, mira. Gracias. Saludos a los seguidores. Así que de Miami, Florida, ahí estamos. De allá venimos para acá. Sí. ¡Ay, papá! Oh, that's fantastic, bro. Fantastic. Oh, that's good. Ahí está, mira. Bien abusador. Gracias. Claro que sí. Gracias. Buenísimo. Si quiere más chicharrón, mira. Yo vengo a probar eso. Pues vamos a hacer la prueba de sonido otra vez. A ver. ¿Qué vamos a estar haciendo, Andrés? Vamos a hacer la verdadera prueba de sonido. Miren, solo miren esto. Ay, papá, vean. Esto está, como digo yo, brutal, parce. Mire, Vamos a ver. look. Ay. Está una belleza. Acércate. Por encima de los palos de pana, que aquí no hay palos de pana. Eso quedó. Por encima de los palos. Ahí está, mira. Buenísimo. Muchas gracias. De eso, el bebecito, mira. Rácata. Y esto es el filete miñón de cerdo o pork tenderloin relleno con 3 quesos, provolone, mozzarella y pepper jack, envuelto en bacon y sazonado con Cosmos. ¿Qué significa eso, Andrés? Look. ¿Qué significa eso? Eso estaba lleno. Sold out. Sold out. Se vendió todo, ¿verdad? Más de 3,000 tacos. Y una vez esté cocido hay que dejarlo reposar porque si no el queso se va a salir y eso es lo que nos queremos. Lo terminamos con un toquecito más de Cosmo por encimita y una salsita de guayaba. Eso va a quedar, mira, dulce, saladito y un poquito picante. Chequéate cómo quedaron esas anillas de pork tenderloin.
paso no pasa la prueba. Wow. Ahí tengo que darle uno porque cogí el de la esquina, ¿viste? Una blandito. Está súper suave, exacto. Está delicioso. La tender. Esta salsa también. Y la salsa de guayaba está a punto. Y le puse un poquito más de sazón, queda. Vea. Con más salsita, qué rico. Está delicioso. Es que para ese bacon saladito con la guayaba. Charlie, ¿y entonces cómo quedó? Bien abusador. Bien bueno. Mira, eso es ahí haciendo un aguaje. Haciendo un aguaje. Sí, ¿va a probar? Quedó. Está buenísimo. Say what? Mejor de la primera vez. La primera vez, por eso se llama una práctica. Lo dulce, lo crocante de la tocineta, se siente el ahumado, lo suave del queso. Combinación perfecta. Ahí está. Así que digan lo que digan los jueces, ya para mí ya yo gané, ya con esa calificación que me acaban de dar. Falta Rafa. No necesito más nada. ¿Qué hay? Dime tú. Vamos a ver. Rafa es un poquito más difícil. Veremos a ver. Acabo de meter la tabla, estoy selfie en Puerto Rico ahora mismo. Ya, te fuiste a En los sabores de guayaba. El de guayaba. Sí, la salsa de guayaba es. Te transfirió. ¿Cómo es? Era por encima de los palos de pana. Y yo digo eso porque cuando tú te pones a mirar en Puerto Rico, los palos más altos son de pana. Yo no sabía Es que era esa es lo fruta. más alto que La hay. reacción de verdad. Lo primero que te voy a decir es que se fue solo. Bien suave, bien jugoso. La salsita pega muy bien. Sí que quedó por lo menos. El bacon mejor así que con la salsa. La salsa de guayaba le da el toque, el contraste. El toquecito ese, el dulcito de la guayaba quedó. Ahí estamos, ya estamos, mira. Bien abusado. Siga abusando, brother, siga abusando. A ver si de verdad. Y el quesito se quedó, pero. Esa es la última mordida del día. Esa es la última mordida del día, pero qué cosa más rica, bro. Y el quesito, mira, el quesito está ahí por el ladito, pero. Oh my God. Was going towards them and so many other great causes. I definitely wanted to be a part of it. Wow. Ay, papá. Ah. Thank you. Vamos a ver. Let's see what you guys think. Mira, ahí ya se la ves, a ver. So good. Yeah. You guys need to talk amongst yourselves. Because guava needs to be a thing. Guava, yes, it adds to anything. Yes, the rich So base of the Buzo ice cream and the guava topping. Yeah. So a lot of amazing food, and we greatly appreciate that. So I'll see you back there. So somebody's getting $1,000 cash right here for winning, and it is First New Barbecue. Delicious dessert we had. Of all things, a dessert. Man, it was so untraditional. We had a Bananas Foster creme brulee. Okay, who would think that at a barbecue? But it was absolutely fantastic. It was kissed with the smoke. It had all of the liquor. It used every bit of the Primo 4-token difference from Grand Reserve to Grand Champion. Your 2025 champion, Grand Champion this year, Los Salvadoros!
Y muchas felicidades a los equipos ganadores, y sí lo sé. Duele que un postre le haya ganado al plato que entregué, pero así es la competencia, así es esto del barbecue. Y como siempre, súper agradecido del equipo que hicieron brutal, gracias a mi familia que estuvieron allí, gracias a los seguidores que se dieron cita desde lejos para apoyarnos. Así que ustedes saben que seguimos abusando por encima de los palos de pana.